Alo, kung kaham, hay no hay làm số của nó ini ani ketal blogger cái nó rồi cả nó ghi đi hay cái nó ani video nó này tông đi cái tay nó support khai tông đi cái này tông đi ani tini video quay lên sini pai thak jorate aman ya bukan itu pikiran aku ngaya das kagiro tentang aja kamu di depan bosan sama bukan pikiran Hingga ang bo kasi jenis namna nai tongo onek borok ni blog nonu kang YouTube anggo mane ke no thaijuk itabuk ba thaijuk jora ba thaijuk ni am sota da hintam janis namlai ang bung maya hingga buyo prai borok no bahai namlai hingga ang bo sramnai hinuan sumani habi sheler wang bo sheler wang kha sheler bla hingga senam jagya hingga wan sumani anggo dinilai senam nyai sih bahaya no nyai. Hingga kisah serangai senam nani nilai nokori pagi ka, nai gena. Berarti senam jak hingga norok, nai tuh nih coya kare ani blog no. Thasuk bang mai mani, tapi sailap kari kita thasuk ke bang ma, hanyo kalai jak, tiyo bah hanyo ke bang ma kalai jak, tapi orang no ganti nih, engkau freeze ke bang ma tonggo. Hingga aing ti kisah room nih, freeze bahasa ke bang ma, tapi sailap kari kita. Hingga abo nos tongane nyai senamna ni hinuan suk tong manta manaibo masa phaya hingga ba iko rogo se sa ja hai nos tong bai ka hai no helebi dajak obro go nos bai kya baksa hingga ani te kaisa ani room ni fridge bisingo kabang ma tong hingga abono nahana ne thangai tong tabuk ajaga bisuk bang nai gena iko ani miani ice cream cha jagi aku ego nai di thasuk busu bang mani sida no Orobo bang mani pura thaisuk pura thaisuk mang oro pura kabang ma ke dawi se o bakso se tiklai ma talang sinai ang hingga iko koekta ang bukur to khugui na gara kho o jaga wa hingga o tam ke khlainai ang dabok nai tong din rok iko yang o khugui re ba kya ang jeta kaham ba siwi kti ja dok simi se ba siwi nai engko ma khuksiu ang kosok bo dong kubang ma hingga ba hingga ania thaisuk engko khukjak tongmani no sapi geinai ang taisa mixer roinai kepe khlainai taisa ungkunya kha hingga ang obono tabuk tam khlai nai tongdi hingga iko ang o jagao karayo khlainai muthungui rekha hor on khainai iko hingga hor normal kheri toni rekha hingga iko aste kutugui tongkha somki sisa roine galogui rekha ang hingga tai tam mure norong nai tongdi haike no hingga obono kalai po mane kena engko karai ni tola hor unggo rojak hingga tola rom nai si ngai bono ma haike kolima tonguta kisa khlai ne hingga iko angoro badio kisa chini nakha chini bori renai ang chini ozon teri renai hingga chini no golinan bagai taisa kolima tongjau nai tabuk yang angam sota khaimani yang kakibo nanya phaiwani iko hake kayu bahaya neng no saimia ang makaisa youtuber nugui nai senamani no hingga o borok hingga ang nai ma jagani a borok hingga seti bori ro or jagawa hingga haipana angke seti rok rena musunglia bahairok ngane hnai nai seti relia angkai finally pura pai khatabo hingga iko ang karai ni tikhlai ne kisa thanda roi nai tolawo opiang tolawo kisa thok rekha thoktam ni bagai re hingga je somoyo obran nai a somoyo hingga bono piango jarabai tongo hingga kisa kostong nai abon bagai ang bono aram se kuknani bagai nai thok kisa letai robai kha piang tolawo khlai nai iko tinta piang khani chikon kaini hingga mo kaisa kotor khlai rekha ang hingga kisa reja khaino rekha tamni hingga patla khe rekha hingga dati no ranai do thik no haipa no chapro hingga aram nangyang nai a patla khe mani hingga chapro kisa aram khe sanan bagai jesik din ni pore phano ran situ hnina ang bono
kisa rojak haino rokha hingga ang bono tabuk sat sakao telangi nai satungo phoranai tini hingke ang jedino sam tamsikoma am sota da hin am soto da hin ang wasuk sasuk maya buino srungi khaijamani ba hingke tini hingke ang senaman dino hingke watui agoi sorry satung bo asuk gobang khe miani hingke tungthai hai nei di pura ekdom serabi tongbai kha hingke bahayeng no naige na tini no puila ang khlaio obahai ang waisipan khlaiya ko obo an bahana jeng bagai khlaimani je bo sela paino nei ko naidi gobang ma thaisu kumun pura kosok ngui tongbai kha iko hingke jedini je krai nei jedini je pai tongo thaisu hingke ba bo to masa phaiya nei nai ani je srangjak ang kisa senamai ri bai khata je mani hnai nai hingke te kaisa hingke ang ice cream senamna hnai tongmani seler bai ko asaken pai khata tai boro senaman chinani khana rogo jodi somoi man ka hingke khana bano senam chewan hin tong khata hingke ang obo tabuk talangene satsakao phrani ri be gerana tabuk an thasugro phrani akonai bukurok khibi kai hebe kya hingke kaki be kisa kaki songro bere lege na hnai ne nohore heleman ko ani sidra sumu nohor haike angbo sinara ni thajok chikon chawine thokjaka tebo dui tinta nai sai iko yang kaka ba ekdom kesarang o satung jorao warok senamai tongo iko yang kai bote mar o satungo aro muisana bagai ବ୍ୟବস্থা khai tongo iko jalok salo busuk somkapu o satung bagi dia som o asa hoise busuk somai dia bini tabu khai kosto khai bo o satungo pukiri nokhore arom nai horokai abai maisai arab ko thunai tabu hungkai ko kakano sin pukiri o bin jal ketal bai sin pukiri kuah no sinobo kuah no ma hinjrai dam ni chikon tete ni kuthuk obo kuah hai ngi tong hingkai engko o jaga tamhnai da mano mangi mak thamse khani nai kaka noi ko bin jal ketal bai buri nai mani obse laite simi man phukaisa ada tong kri khajani bo nino masa no da jabra phobi toni rekha nino masa no ya makai tamo elengsai kholu khana butei sana ni hine yakung bole hamya po taisa tui bising habine tui sarja sarjang tongoi bobo horo hingka taisa yakung soton di hin sajawano ani thasuk phoran mani bahayengkha naigera na tabuk tini hingke satung mo kom na lasa iko tobo ordek phano iko yong bai tongkha tobo ordek phano ran kha lori liya kisa lori tongku obo tiri to ran gala kha haipeno khna rogo ran sinaita yango ani o thasuk phrani mani bo ranya ko yangke wate se wana nai tong hai nokhasu ko som ngui phaikya obo tai te saran gala khatini wate subai re nai kha joli male ang kaki songkha mane layo an thasuk ranya khuda ne o tintai buru ran tongsina ni kisa hanjang sapura aram khe janango ne rojak rok rojak kosin thasuk kumun sija gyangai tonghabo krai khese khosoi mansinai wa bokolo kringi tongkha khaknani bo kumun mang tongbai kha o sarai tis masa phaigla ka manai hingke ang tabung no tui tukui pai kha tabuk bajiui tongo pone 5ta hingke ang di poro thuya hari tongmani sob somoi no thui pai jabu muktri phaio tangai jani as to o time mo muktri phai jaisimaya obahai 12ta 1ta obahai time rogo hingke hinggai watui bo kisa misa phai thangka hanyo gobang yabo bodo nokhla kisa misidoro phaisi o sung belai nokhla haduli ingkha hninge tui khoroine nokhla phariada aba haisi sem tui hanyo simi khoroi kalang thangka hinggai watui hinggan thangpai kya
kisan bagay disturb khaidrop awatei ngo ani amsota thasuk pharan mani abo bot seran dia abo sadung thangai tongkha tero jagya ngai tongkha hingke tabuk se titu kubai khe ba tabuk se satchaka thangai nahari phaise nai anga na thaisuk no tini to tai ran dia khana ran chinai hingke hindi tho norok no phunugano ani thaisuk bahai engkha nailegerana rogna tabuk sadung bo thangka ba hingke iko norok nukhana onek color change sungjak hingko ranya khuta tui hai sing bi tong khu otola o thogrban bagai da bo hai eng sido iko ngong hai kintu ranjak si iko hingke tini ati kheno ti saitalang senai ang khana taisa phoran kenai sadongo iko yang kingchili bo buthai khagjagya khu munui tongkha tei ko ekdin pore hingke khaksinai bono ko chai tonglai jamuk taklai bosor ni puila jamuk obono mati ati phai puboron jani bin dolong aron obono somrei chai tonglai nangko soikani mosoguri tamriya garo tongkhai ter khumu iko sanjang jawkha ba nogan tima phai jawkha mamui rok songnani horni hingke yango ang ready khlaina kha mui tam songnai hingke iko sobai tai kangrong muya khainai tini hingke muya gudok chasinai hingke amani to mui tongo bini phungo denta bwtui khaimani obono tongo bo banjanai oro muya rok kangrong rok tongmani bagai bo chalyang sinaita hingke oro stung gwnui chalainai nana bai nana phai sokbai kya sebao thangmani tak sarigon phaio bo hingke stung gwnui onglai sinaita hingke tak sarigo asuk no songnai mui mairok hingke to songno nangya iko mairok agino songjaksi hingke tabuk mui simi se songjaknai ang hingke o jaga o alu rok rei chana muchungmani hingke haipano alu ma rwgla kha tamni bagai hingke nana alu chayabla aboni bagai alu sarano gudok ma chasinai oro gulasi bubar ma to kaimani agi asuk ke moto mangai tongha bubar bari tongai yango sanja som som yang gulasi bubar bahaimani aske motom jakha kun saisi malia hei ko obo bufang hingke aske balukha haipano chikon si tor thaiya bisi bubar kwbangma bari tongkha tabuk barnani jorabla omo hingke kufur jat mamui rok songya kunui gudok simi se songjaknai ba mamui songai tabuk no nokhori hingke nogan tini hingke tabuk hingke kaki songro phaijawkha haino berai tongkha iko yango hingkai makeup khailai pu ma hontora tamung sabo bumano makeup khairo hampu sida no mokol yokhak jakau kajol bai hingke tabuk no sung mairok chaya koni paikhe horni tabuk bajiwi tongo 10 ta hingke mui to tamsong lokanorok no gudok muya gudok ekdom mosoyok suka pura totora tunglok khayeng khayang muya bo kwtui thokmani marangkha muya hakatui bula hingke kwtui khe masa siu hingke thokjaka ang sajung songinai sajung thokjaka gudok hingke amo to chaya hingke nana bahayeng jaka bole sinje sekang chai pai khebla hingke bahayeng jaka singjagli abono angle sak no songai sak no thokjagui tongkha tamke moso kisa thik nongkha hingke muya bla kisa totra tungkhla gata sikse hingke mairok chaya koni nogo habai kheba tini tei tamsa thunani jona ungjau khaba hingke tini ni bagai video asung nong jaunai hingke norok bai next vlog haino hai malai pinai daisa norok jottono hor kaham